«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поезд. Поезд. Поезд здоровья. Һаулыҡ поезы. Поезд здоровья. Һаулыҡ поезы. В Башкирии благодаря акции «Поезд здоровья» выявлено более 5000 заболеваний. Башҡортостанда «Һаулыҡ поезы» акцияһы ярҙамында 5000-дән артыҡ сир асыҡланған. В Башкирии благодаря акции «Поезд здоровья» выявлено более 5000 заболеваний. Башҡортостанда «Һаулыҡ поезы» акцияһы ярҙамында 5000-дән артыҡ сир асыҡланған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».